Amo se miya bongni obo kaisa miya sarigo media ni bwkhak nukha joining program hinwi. Mani a jaga je media o miya nukha ang borokni prai 300 poribar tei omo hai khe borok miya awaimung rikha. Tabuk ang sanai mankha omo se jeta abo chini je Tipra hasteni chini Tiprasa lukurokno baksani khao abo proshno phai tongmano. Naki abo sotto de naki mitta? Ang abo sotto de naki mitta abo sanani swkang, karon jotono saimano rajniti mane bobo hai, bobo hai chal. Ang abo sanani swkangno thangnai je 23 ni Bidhan Sabha ni je nirbachon amolo jara je BJP ni kormi tong tongnai rok, jeto bastob kok ang abono saya hwn tongmani abono, kintu abono ang kisa ma sasinai. Election ni purpose o borok, borokni jara je kormi, boni to booth committee hin tongo, tarpore boni tam tam committee tongo, ang bo saimanya. Borok, borok bai borokno borok rang jeta o kaisa booth center ni, booth kendro ni chaloknani bagwi rang phaimani. Kajina borok a rang baglai thini borok kisa kok banglaikha. Aboni bagwino borok election paimani pore borok communication gap wng thangkha. Borok bongni party ni meeting, bongni songothon ni meeting o borok thangliya phaiya borok, borok bektigoto babe borok kha songwi tong tonglaikha. To abono no tabuk hinkhe borok thangnai borok, borok teisa haino hai borok salawi nai, akowi nai borok wngkha phika. To abono no miya borok je miya 22 tarik o jaga o je Honorable MP Rebati Kumar Tripura sok paijak tei Honorable Minister Bikash Debbarma tei o jagani Kolanpur, 27 Kolanpur Bidhan Sabha ni o jagani bidayok Pinaki Das Chowdhury tei sabo sabo tongo aswk saimanya. To omono o jaga o borok sok paijak borok sao 337 family tei 675 voter hinwi. Kintu bar chwng saimani mote hinkhe chini o RS Para BC tei je Noksra BC tei je chini o je 27 Kolanpur Bidhan Sabha kendro ni je chini Tipra Motha ni je chini sengkrak, je chini Tipra Motha songothon ni je chini borok, chwng je saimamani mote, je chwng chaitok naimani mote, kaisa poribar phano taksi jora twi BJP ni yak romwi thangnai kwrwi kho. To chwng tini aboni bagwino chwng badhota ma wngkha je chini, karon omo kaisa belai selengmani sisa kok. Chini hasteni borokno kha kwlwirwi toni toni borok, kha sai toni toni. Karon tabukni omo hai jorao naidi, tabuk chini o je Kolanpur hai, chini Noksra hai BC o 300 poribar thang hwnkhe chini hasteni je chini ha tei dophano hamjak tongnai chini lukurok kha kisa khao proshno phainai. Aboni bagwino chwng tini abono srai srai khe rwnani bagwino chwng tini press meet khainani badhota ma wngkha. To abono ang paithago abono sai, chini ei je RS Para tei Noksrai BC ni je chini Tipra Motha songothon ni wngwi kaisa family phano, ekta voter phano BJP ni yak romnai, BJP ni bana romnai thangnai kwrwi je miyani joining program o. Abono tei ang koinai o je chini RS Para ni BC ni chairman, chini madam no bo teibo srai srai khe khurui sanani bagwi. Puilano media takhukno hambai, chwng tini media phaimani ma karon kha mwtwino, miya o je 22 tarik 2 mas 2024 o, miyani Jonojati Morcha hinwi kaisa program khlaimani chini oro 27 Koilanpur Poromnagar Bidhan Sabha khobjak. Tai chini oro BC, RS Para BC, Noksirai BC, Ruprai BC khobwi oro kwcharo kwlaijak Yakhrai hati o. Hwnkhe obono sanani thangnai, miya o je borok focus khlai rikha, 337 family ni 675 voter hinwi. Abo pura totally mitha. Pura, pura, pura abo tatal sawi kwlang thangjak borok. Bongni kunu omo hai borok aswk kwbang kwrwi. Chwng nugwi tongo chini local o chini chwngbo bazar gana o no tongo emni khai. Hwnkhe chwng nugo ah jaga o aswk chikonsa party office, party office gana o khlaimani chikonsa jaga o 600 jona ba 300 jona borok chaknani kunu moto ya ah jaga o. Obo hai. Ah jaga o se borok 300 jona family, 600 jona voter hinwi sawi tatal thokiwi lukurokno phunugwi kilang thangkha. Hwnkhe chwng chini o jaga chini oro duita bisi, tinta bisi khobjak jaga to kebo phano mane nokhorya. Hwnkhe tai tongo yango Prem Singh Murang, pura 27 Kalyanpur ni Bidhan Sabha ni phaikha, abo jotono borok totally bongni wngkok simi si. Mane bongni jara songothono tongnai borok simi no phaio. Borok je sawi kwlang thangkha o jaga o 675 voter hinwi sai kwlangmani abo nogo tongo twi da, nogo tongo twi da joining ri tongo abo chwng siya. Nogo tongo twi phano borok joining ri toni mano. Phiya ba oro hwnkha khe a borok attend kwrwi. Joining o kwrwi. Jara je agi o tongnai je 2100 je jara tongnai borokno borok je BJP o tongnai borokno borok phunugwi riri tonio joining hinwi. Abo hai. Hwnkhe ang sana, abono sana muchungo, chini bubagra chini Tiprasarokni bagwi, jottoni bagwi, Tiprasarokni bagwi kaham khlai tongma bagwi chini o jagani lukurok jotono bubagrano naharwi achugwi tongo, takbo naisingwi tongkho, kebo phano BJP o thangwi joining khlaiya. Aswkno sawi no kok mwthai.